Kembali lagi nih ya di channel Nya sama si bocah ya. Kemarin Nya kan udah sarapan lontong sayur, beli tuh di warung tetangganya. Terus juga nasi uduk beli di warung tetangganya. Tapi Nya kan kemarin janji sama lu pada mau bikin nasi kembuli. Ini sekarang Nya bikin nih nasi kembuli ya. Enak banget rasanya. Buat apaan? Karena kan ini biasa ada cucu-cucunya kalau sebulan sekali ngadain maulid, dia pada main hadroh ada di rumah nih. Tiap sebulan sekali lu dateng mau kan ke rumahnya kalau mau ikutan hadroh. Nah, makanya nasi kembuli nih enak banget dah kalau lu pada mau datang ke sini ya semuanya. Terus sekarang nih bocahnya juga nih belum ada nih. Kemana nih ya si Ale ya? Lah, gue sendirian capek dari pagi nih bikin nasi kembuli nih. Ada rendang, ya nih rendang dah, ya kan. Ini ada temennya lagi dah, ada bihun sama segala sambal kentang. Tapi itu emang bukan masuk dari nasi kembuli. Tapi ini buat ngeramein aja, biar bocah-bocah demen dah makannya. Ale, mana Ale? Lah, dateng apa lo bocah? Gue udah capek dari pagi. Ya Allah, gue udah gak tahan dah. Pegal banget di kaki gue udah merempeng mana. Ale, mana ya bocah ya? Apaan sih, Nya? Ah, ah, ah. Nah, tuh dia ada si Ale baru datang dah, ya Allah. Apa Gua sih, udah Nya? merempeng kaki gue dari pagi udah bikin nasi kembuli. Ya, Ah, ah. kenapa Nah, nih? kenapa lah gue bingung lah, apa itu pakai kacamata segala, noni bukan lu ya? Ya Lah salah. iya lah, biar keren. Nah, kata lu keren. Nah, Biar kata kayak orang-orang kenapa? Orang-orang apa lah kacamata. Tuh kan, Nah, keren. waduh, parah nih, Nya nih. Keren juga lo, kayak siapa ya? Siapa? Kayak si Meriska ya. Meriska siapa? Cut Meriska. Boy, lies, bininya si Roger. Lah. Ah, ya Ah, tuh. Masya Allah. Kita lepas deh nih, agar mirip Ponori. Lah, iya. Kenapa, Nya, kenapa? Dari pagi gue udah capek bikin nasi kembuli. Iya, Nasi saya udah mohon maaf dan nih. Saya ada perlu tadi sama orang kelurahan. Biasa kita mah. Kakinya udah merempeng. Iya. Ya kan, bikin nasi kembuli ya. Buat bocah-bocah ntar maulid. Ntar nih, Nih, maulid nih. habis sisa nih. Habis ya. sisa nih. Biasa di rumah kita. Maulid bulanan. Cucu-cucunya. Saya lupanya. Nah, Mohon yang maaf kagak aja. main hadroh, yang baca maulid, alhamdulillah dah, ya. Iya. Cucu-cucu, nah biar nggak alif batak sampai maulid dia bisa. Bisa panggilan kemana-mana tuh hadrohnya dah, alhamdulillah. Iya. Ya udah dah nih. Berarti bentar lagi isanya kita Iya. nungguin bocil-bocil dan nih pada kemari ya. Iya, semuanya bocah-bocah, cucu-cucunya ada semuanya dapat datang ke sini ya. Nasi kembulinya ada, rendangnya ada, semuanya ada. Terus ada Waduh. kue-kuenya juga ada. Lengkap dah biar, nih ya. Biar berkah dah, nyak dah. Amin, Nyak, nyak, amin. nyak. Biar sedikit yang penting berkah. Iya bener. Anak-anak demen banget dah makan kayak gini dah Iya, malam-malam nasi dah. kembuli. Iya, iya, Ya nasi iyalah, kembuli. kayak Arab aja kita. Ya, biar bukan Arab gak bisa kita mah bikin Lah iya kembuli. bener, lagian kalau si Arab mah hidung saya kagak besek begini. Ya, iya, makanya. Gua nggak tahu Arab dulu ya. Lah iya, makanya si nyari jodoh Arab dan biar enak si Nah, jangan, jangan dah. Jangan jodoh Arab dah, gua kagak mau. Lah, kagak bakal dibawa kaburnya. Kagak ada Arab. Lama kalau naik onta mah. Kagak udah. Yang penting sekarang mah lo jodoh bisa apa aja deh yang nggak apa-apa deh. Wah, iya. Yang penting lo bantuin ya tiap hari. Iya, Ya, bikin iya. apa nya bikin ya enggak. Iya. Kembali juga Waduh. udah selesai dah ya. Udah ya. Berarti nih kemarin kita udah janji nih Iya, udah janji, sama ah. bocah-bocah ya Mm-mm. buat bikin nasi kebuli. Kembali. Ini udah nak tepatin nih nasi Iya, kebuli buatannya. waduh. Ini kalau pada pengen hadir nih, boleh. Boleh. Sekarang nih datang kita nih. nih. Datang nih ke rumahnya nih sekarang Iya. ada. Ya, BKT kagak ngudung-ngudung lu ikut maulid, dateng aja deh silaturahmi. Silaturahmi banyak. Iya. Tiap sebulan sekali di minggu kedua ya. Ya, Datang. boleh dan ya. Boleh. Boleh Siapa banget aja dah. boleh. Pintu boleh. kita kebuka mulu dan ya. Asal jangan lu bungkus aja bawa pulang. Jangan. Makan boleh. Ya mana tau mau ngasih maknya buat di rumah. Tapi yang lain nggak kebagian kalau bungkus juga. Oh, makan di mari aja deh ya. Iya, makan di mari aja Tidak dah, menerima ya. take away. Kagak. Oh, iya. Ya udah deh, Makanya Nya. gitu ya. Ini bentar lagi cucu-cucunya datang nih ya. Bisa dari masjid. Nah, jadi itu aja nih dan ya udah janji nih. Awas lu minggir biar Iya, tangguh iya, kelihatan. nih. Ya, tuh semua. Ada apaan aja nih, Nya? Ada rendang. Rendang. Ada sambal kentang ati. Ade. Ada acar. Acar ade. Ada ini, Seger emping. banget tuh acarnya. Sebenarnya sih yang namanya nasi kebuli nggak pakai gini-ginian. Wi, ada bahannya, Nyak bikin aja sekalian dah. Gitu. Buat rame-ramean aja deh nih, Nyak, ya. Buat nemenin makannya. Betul. Iya. Cakep banget dah malam ini acara gua dah. Ya udah dah nih, Nyak. Sekarang saya ganti baju gamis dulu, Nyak. Iya, boleh dah. Ya. Rapi-rapi kan pengen pengajian. Iya, betul. Biar cakep kita. Mana tahu ada habaib nengokin kita. Gitu. Betul. Ah, iya, Ya kan? iya, Habis itu kita tinggal gelar karpet dan nih, ya. Benar. Jadi Jangan berarti lupa nih ya. Video kita segitu aja nih, Nyak. Udah segitu aja dah dulu. Besok gue terusin lagi ya. Gak usah rame-rame dah ya. Gak usah Yang banyak penting ngomong mah. dah. Iya, yang Besok penting aja dah ya. Kita Udah. terusin lagi. Nggak tahu Nyak menerusinnya apaan lagi. Tunggu aja dah. Surprise kan ya. Untuk selanjutnya lu tungguin aja dah. Ya, pantengin Insya terus Allah. dah nih Tetap YouTube pantengin tuh, main tuh tangan lu tahu ya. Jangan enggak ya. Iya, di like, Iya, terus komen, ame kue sus di dalam krep. Subscribe. Mantap. Yuk. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh.